Uutmoodi oli oktoobri aastapäeva tähistamine Tartus. Rahvas koos oma juhtidega pidas tähtpäeva miitingu ja suundus ühtse demonstratsiooni kolonnina pidulikule kontserdile. Muude kõrval esines Vladimir Majakovski luulele loodud kavaga ansambel Rosta aknad. Solist Peeter Volkonski. Kuulake, kui tähed süüdatakse, on ju seda, kelle Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Eesti muinsuskaitse seltsi põhikirjas on öeldud. Selts taotleb kultuuri järjepidevuse hoidmist, rahva ajaloomälu säilitamist ja tugevdamist ning rahva ajalooliselt kujunenud väärtushinnanguile vastava inim- ja kultuurisõbraliku elukeskkonna säilitamist. Nende aadete nimel tuli Tartu muinsuskaitsepäevadele rahvast kogu Eestimaalt. Mälestustahvliga tähistati kirjanik Karl Ristikivi viimne elupaik kodumaal. Eesti rahval on vaja kokku hoida. On vaja kokku saada just nimelt vaba vaimuga Tartus, just nimelt muinsuskaitse liikumises ja just nimelt kevadel. Me oleme kohe-kohe leidmas jälle oma minevikku, jälle usku tulevikku. Oleme jälle pühaks pidamas oma rahvusvärve, oma rahvuskultuuri ja üldist kultuursust. Ja siin nende päevade ajal on kõik tartlased ja kõik kokku tulnud külalised näidanud üles võimet leida see ühistunne, hoida kokku, korraldajate hinges on pidu. Need muinsuskaitsepäevade organiseerimistoimkonna esimehe Tõnis Luukase sõnad pole suusoojaks öeldud. Arvata 7-8000 inimest kogunes endise Eesti üliõpilaste seltsi maja juures toimunud rahvakoosolekule. Rokka Tamme kalvestul mälestati 1941. aasta 8. juulil mõrvatuid. Kallid mälestajad, kallid omaksed, 192 süütut inimest, 192 mõrtsukate ohvrid uhkavad siin meie jalgade ees. Juba ligemale pool sajandit oma igavest tund. Meie ei saa enam teha midagi nende heaks. Küll, aga saame me teha, mis ta palju enda heaks, oma laste ja lastelaste heaks. Kui me mäletame neid ja kui me mäletame seda, mis nendega juhtus, siis meil on võimalus hoolitseda selle eest, et see enam kunagi ei korduks. Ja selleks, et meie mälu ei tuhmuks, ehitagem nende mälestuseks
siia samasse ühisel jõul mälestussammas. Praagil peetud miitingul taheti teada, millal ükskord lõpeb kemplemine varemet ümber ning saab alata töö lossi taastamiseks Eesti Rahva Muuseumile. Miks küll peame tänini umbmääraselt rääkima Raadi praegustest valdajatest, ega saa asju nimetada nende õigete nimedega. Ometi on ju kõik kõigile teada. Üks saatus, üks mure, üks rõõm ühendab meid kõiki, selle maa, selle rahva ja kultuuri pärast. Te teate seda ränka rasket repressiooni, mis olete kuulnud, kuid teile kirjata seda minut raske. Tänu teile, et olete koondunud kempul ja austades seda langenuid, kes on seal kaugel, keda ei ükski pisar ei matnud. Tänu sellele, et mulle anti sõna, ma olen rõõmus ja tõlan teie keskel ja minu kõik vennad, kes oleme ühiselt elus koos olnud. See omik oli väga rank raske. Ma tulin just näidendi proovil. Pea proovolis, eitsin magama, kui tunne peal kõik pere üles. Kõige noorem vend oli 8 aastat ja viidi Siberisse vangikõlve pidama. Päästma isa pattused, kes võitles Randesvari vastu ja Eesti Vabariigi nimel ja hiljem ka Punaväe vastu. Ja see oli see tema patt, kui ta oli eru inimene. 47 aastat oli rahvas sunnitud vaikima staalinlikust vägivallast. Nüüd tahame oma ajaloolt maha pesta kogu vale ja enam pole kellegi võimuses seda takistada.